بسم الله الرحمن الرحيم. 637-нчи гьадисге гелейик. Бек ажайып гьадис, кёп маъналары бар. Бу хабар къайдада гелген гьадис, арив тынгласагъыз. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال. Аби Гьурайрат айта, оьзюгер Аллагь рази болсун. بال أعرابي في المسجد. Шулай асгьабалар булан Пайхаммар олтургъан межитде. Бир арап гиши гелип, сийип башлагъан. Арап гиши деп айта, билей, илмудан, затдан англаву ёкъ. Гьали араби деп айтса арапларда, бираз адамлардан арек ерде турагъан, гьар затны, культураны, эдебин, затын билмейген адам. Нечик де гелген, бусурман болма сююп, яда динни затларындан тарбияланма сююп, гелсе де, межитде сия. Булай межитде тюгюл. Къайсы межитде сия? Пайхаммарны межитинде, лап сыйлы межитлени уьчден бириси. Онда этилген гюнагь дагъы да, дагъы да уллу бола кёп керенлер. فقام الناس إليه ليقعوا فيه, дей. Баягъы асгьабалар, асгьабаланы арасында, гьали бир ерде англама тарыкъбыз. Асгьабалар турду деп айтмай. فقام الناس, дей. Инсанлар турду, дей. Озокъда, онда асгьабалар. Асгьабаланы арасында Пайхаммар янында кёп туруп тарбияланмагъан, гьар затны билмейгенлер. Баягъы бу этип барагъан затгъа межитибизни пешемей деп, ليقعوا деп айта, шону тутуп тюйме сюйдю, дей. فقال النبي, Пайхаммар айтды, صلى الله عليه وسلم: دعوه وأريقوا على بوله سجلا من الماء أو ذنوبا من الماء. Къоюгъуз. Ону къоюгъуз деген. Ону сийдигине бир сув чара, бир зат булан тёгюгюз деген. Толгъан бир зат сувдан тёгюгюз деген. Онда билебиз, халилер тюгюл эди, топуракълар эди. فإنما بعثتم ميسرين ولم تبعثوا معسرين деген. Пайхаммар айта, асгьабалагъа айта. Сизин Аллагь йиберген, дей, халкъгъа енгиллик булан, дей. Енгиллик булан деген. Сизин Аллагь йибермеген халкъгъа къыйынлыкъ этеген адамлар этип деген. Мундан кёп терен маъналар англашыла. Къара, биз билебиз, Аллагь пайхаммарланы йиберген тюгюлмю? Аллагьу Таала асгьабаларына айта, сизин де Аллагь йиберген экен. Гьар насигьатчы адам, оланы Аллагьу Таала йибергени англашыла мундан. Аллагь сайлагъан адамлар. Къара, пайхаммар, сизин Аллагь йиберген деди. Къайда барагъан затдыр о? Гьали о бир. Неге о арапны, гьали биз билебиз, пайхаммарны гьадислеринде, кимден сиз, къайсыгъыз яман затны этеген адамны гёрсегиз, шону къолугъуз булан алышдырыгъыз деген. Алимлер айта, къолу булан алышдырма, уруп адамны бир якъгъа барып айландырмакъ тюгюл деген. Гьакъыкъатда. Озокъда, къазаватда дурдур о. Къазаватда, дав болгъан заманда. А булай ерде пайхаммар уьйрете тура, къолу булан алышдырагъан кюй нечикдир? Барып шо чаранда сувну алып, муна къолларынгны эте турасан. Шо сийген ерге тёгюп, сийдигин тайдырдынг деген. А йымышакълыкъ къайдадыр дагъы мунда биз сёйлейген? Пайхаммар айтгъан зат бар чы, دعوه, шону къоюгъуз деди. Шо адам сийдигин эте турагъан заманда бёлмегиз деди. Гьали бу ерде бир адам айтып бола: яхшы, алайса, алайса башыбызгъа не этип къойса да, гелип сийип къойса да къояйыкъмы дейсен? Дурму? Шолай англашыламы шу гьадисни маънасы? Гьали алимлер айта, гьар затны тюз кюйде англамаса болмай. Къара, маънасын чече турабыз. Шо адам араби эди, эдепни, культураны билмейгенлигин этеди о. Шо саялы ону къоясан. Амма билеген адам, сени, мени йимик, гьали бу затда турагъан адам гелип шунда оьре туруп сийсе, къоюгъуз гьали муну деп барып сув тёгемисен? О наслыгъындан эте. Ону тутуп, юмарлап, нече боламысан, атсанг да ярай къыргъа багъып, терезеден. Дагъы ези межитге эдеп этип билеген кюйде. Къарагъыз, гьадислени тюз кюйде англамаса, дословно англаса, адам адашып къалып бола. Алайса, не этсе де, бу оруслар да, капирлер де, мунафикълер де, иманы зайыплар да, бар затгъа чыдап туругъуз, чыдап туругъуз деп, ахыры бусурманланы, о монголланы заманында билемисиз нечик болгъан? Бусурман адамгъа гьатта къатынгиши гелип, оьре туруп тур шу ерде дей болгъан. Шо еринден тербенме къоркъа болгъан. Шонча да къоркъутуп къойгъан болгъан бусурманланы. Шо къатынгиши уьюне барып, хынжалын алып гелип, уруп шо бусурманны башын тюшюре болгъан. Шончагъа да къоркъутуп къойгъан болгъан бусурманланы. Гьали, масала, шу яш, гиччи яш алдымда. Шуну мен тутуп ойнай турагъан заманда, яда шу магъа сыйып къойса да, мен шугъар урмайман, шу билмей. Билмей эте шу. Бугъар гечиле о зат. Жагьил адам йимик. Шо арап йимик, шу да гиччи, англаву ёкъ шулай затдан. Амма бир билеген адам, гьар затны этеген билеген адам, огъар гечилмей о. Ону алып барып туснакъгъа тыкъма тарыкъ, тарбияламагъа. Баягъы да алдагъы гюнлерде хабарладыкъ. Яман тили бар эди сёйлейген. Эсигизде бармы? Итин алма гелген заманда итин берген болгъан бугъар бирев. Итин алма гелген заманда, Осман асгьабаны хабары. О итин алма гелгенлеге айтмагъаны къалмагъан, не яман зат айтгъан. Я, сагъа итни берген эдик, охотагъа барагъангъа. Бер, бизин итибиз бизге тарыкъ деген. Айтмагъаны къалмагъан, о итге айтмасын, олагъа айтгъан о. Олар да барып Осман асгьабагъа арз этген. Осман асгьаба о адамны не этген? Туснакъгъа гийирген. Туснакъда кёп заман туснакъда къоюп, артда чыгъаргъан заманда къайтарып о адам аягъыны тюбюне пичакъ да алып, Осман асгьабаны оьлтюрме геле болгъан. Ону бирлери етишдирип Осман асгьабагъа, къайтарып шо адамны туснакъгъа гийирди. Гьали шо адам билип эте чи дагъы. Яманлыгъындан эте. А ону гечмеге бу ерде ярамай. О йымышакълыкъ бу ерде ярамай. Неге, о адамны яманлыгъы арта, ону йимик бар. Артындан гелип бириси дагъы да бузугъун этежек мунда бизге. Олай ерни къоймагъа ярамай. Шоланы англама тарыкъ. Гьадислерде йымышакълыкъ, гечмеклик, гечесен, эгер гечсенг, англайгъан, эс табагъан адам буса. Яда буса бир-бир ерде гечмеге герек бола, гючюнг чатмай. Шогъар сени гючюнг чатмай. Гьали сен шогъар къаршы турсанг, дагъыдан-дагъы бек зарал этежек бусурманлагъа. Шо ерде кююнг ёкъ, гечип къоймасанг, къоюп къоймасанг. Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янгы пайхаммар болгъан заманында эшитгенсиз. Тюени ичиндеги ичеклерин, затларын алып гелип ташлай эди Пайхаммарны уьстюне. Онда асгьабалар бирине де Пайхаммар айтмай эди, ябушугъуз деп. Чыдап оьзю де тура эди. Но Пайхаммар, Пайхаммар болуп, халкъ арада бусурманларда оьр болгъан заманда Пайхаммаргъа шо затны этме къойдуму асгьабалар? Валлагь, къоймады, жанын бережек эди Пайхаммарны тырнагъы къанагъынчагъа. Она шолай, бир-бирде шолай чыдама тарыкъ ерлери бола. Яда буса, масала, йымышакълыкъ деген заман, гьа, къой, олар ичсин, гьа, къызынг айлана буса, къой, айлансын, жагьил вакътиси. Къатма неге тарыкъ? Аллагьу Таала йымышакъ, йымышакъ затны да сюе. Мен йымышакъман десенг, йымышакъ тюгюлсен сен. Сенде мунафикълени аламаты бар. Сен имансыз хасиятынг бар. Агьлюнге, яшларынгны гележегине къоркъмайсан сен. Нечик гёресен, къызынг жагьаннемге багъып барагъан ёлда юрюй. Уланынг ашап-ичип яман ёлгъа юрюй. Онда йымышакълыкъ ярамай. Онда сен къатма герексен. Тек гьар затны оьзюню кюю бар. Тюз кюйде, шариатгъа кюйде къатма тарыкъ. Масала, гьали алдагъы гюнлерде бир улан сёйлей: «Къызардашым шулай яман ёлну юрюте», – дей. Шону ойлашдыкъ да, эки эркъардашым да, мен де, алып барып ёкъ этип къояйыкъ деп, агъачлыкъгъа барып оьлтюрюп къояйыкъ деп. Яда буса ойлашдыкъ да, шогъар бир дарманлар берип, инсульт этип къоя, ишлемей, аякълары отказ этип къоя. Яда буса бир дарман берип, башы гетип къала. Шону токътатып болмайбыз, халкъ арагъа чыгъып болмайбыз, не этейик дей эди. Гьали не, къайсын эт деп айтайым мен бугъар? Ма шариатгъа урушдурма тарыкъ. Шулар бириси де ярамай. Оьлтюрмеге ихтиярынг ёкъ, шу тутулмай туруп, дёрт шагьат болмай туруп. О тегин гьалда болмай. Сен болгъанча гьаракат эт сакъламагъа, уьйден чыгъармай къойма, башгъа къайда да. Тек шу шариатгъа къыйышмайгъан кюйде этмеге ихтиярынг ёкъ. Гьали о адам уьчюсюнден бирисин этейик, бирин этме ярамайды. Балки о тавба этедир бираздан. Нечик этсе де, башгъа кюйде сакъланма къарама тарыкъсан, оьлтюрме ихтиярынг ёкъ сени. Муна шолай гьал. Не этме тарыкъ? Чыдамасанг, кюй ёкъ. Яда бек къатты улангъа эрге бер. Экинчи къатын этип, уьчюнчю къатын этип дедим. Шо сакълайгъан кюйде. Дагъы оьлтюрме ихтиярынг ёкъ шариатда. Гьали бу гьадисден бизге англашылды. Эки зат урунгъан заманда, эки фасат болагъан затлар. Гьали сийдик этмек межитни ярамай, нажас бола, дюр чю. Амма шогъар бираз къатты болуп, шо адамлар уьстюне барып ябушгъан буса, шо адам динден тайып гетип къалма бола дагъы да. О ерде айтды чы о адам: Аллагьым, магъа да рагьму эт, Мугьаммадгъа да рагьму эт, деди. Дагъы бизин булан бирче биревге де рагьму этме, деди. Языкъсынма, деди. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: Аллагьны эркин рагьматын тар этдинг сен. Къой, булагъа да Аллагь рагьму этсин, деди. Гьали бу адамны къувалагъан буса, шо адам динсиз къала эди. Гьатта ичеген адам буса, дей, барып ябушма, дей, англат, дей, огъар, арив кюйде. Шулай, шулай, шулай. Амма сен ичеген адам сени булан да ябушуп, бирев биревню оьлтюрюп, пакъалашып, Аллагьу Таала ону сагъа буюрмагъан. Сени гючюнг чатмайгъан зат, о гьакимни, шариатны, имамланы иши о. Сеники айтмакъ. Гьали англашылды, топуракъда болса, сув тёгюлсе де тазаланагъаны. Шулай межитде гьали буса да сув тёкгенде аръягъына чыкъма тарыкъ сув. Гёресиз, нечик гьалда бола, не заманда бола. والحمد لله رب العالمين.